Helo, Lois ydw i o M-SParc a da ni wedi cael ein cymrydwyo gan y Gronfa Fach Arfor i ddatblygu rhwydwaith Cymru Llundain. Pwrpas y cynllun ydy datblygu a rhedeg rhwydwaith Cymru Llundain sydd efo tua 1,500 o aelodau sydd yn edrych am wybodaeth yn dan pa gymorth sydd yna i ddod nôl i'r ardal yma, sydd eisiau gwybod gwybodaeth yn pa gymorth bys yna i cychwyn busnes yn yr ardal. Amlygu pa gyfleoedd sydd ar gael iddynt dod nôl i'r ardal ac hefyd amlygu pa gyfleoedd sydd yna i ddisoddi hefyd yn yr ardal ni. Byddwn ni'n creu newyddion digidol bydd yn galluogi unigolion rhwydweithio efo rhwydweithiau eraill yn ardal Arfor, felly creu partneriaeth cry rhwng M-SParc, ardal Arfor a Cymru Llundain a'r rhwydwaith i gyd at ei gilydd yn broffesiynol. Byddwn ni hefyd yn cynnal digwyddiadau a bydd cael hyrwyddo drwy'r rhwydwaith. Digwyddiadau yn Llundain gyda'i ystaroddwydd gwadd, digwyddiadau busnes, digwyddiadau buddsoddi a i gyd yn creu hwb yn yr ardal. Bydd y rhwydwaith yn dod â unigolion, busnesau a chymdeithasau sydd wedi leoli yn Llundain fewn cyswllt efo rhwydweithiau yn yr ardal Arfor ac felly'n ehangu eu gwybodaeth nhw am yr economi ac y iaith Gymraeg. Felly pwrpas y rhaglen ydy cadw y rhwydwaith Cymru Llundain yn fyw, ehangu'r aelodaeth tra hefyd yn rhoi gwybodaeth am pa gyfleoedd sydd iddynt yn ardal Arfor unai gysylltu neu ddod nôl i fyw yn yr ardal. Da ni'n ddiolchgar iawn i'r Gronfa am riannu ein cynllun ni ac yn barod i fynd amdani.